tātou tāpo i atu i le tua. Si o tātou talo. Ke risoe le ao le kalesia. Matu moi wala au i la o fio ni nei aso. O wae lena nea sa matu tau langa whalenga. Pe au noa mara papati so ngā ruanganga. Sa au nia loto umo sa moa. Nei ume vi ingo lo suafa. Ke riso Yesu matu wore ma wala autua nei. Amen. Ora tātou pese o sauni au. O na uta na moe o filemu o la mola moi na matau sia e Yesu mani e lo alo falele o lele o mau e lo umalo si uta e alane lenei o na Taulanga, taulanga, whawhetai lauti, no lo uanga, utu i nā tuai, ia whai aia lau pule, ma e whatonu mai, i mea umalawa e tu sa ona whai, ia whapei o eno. Ia ta fata si pea, ia o manu ia na o nau a fi, ia o nau ia so malama o lo la mane. O fionga pa ia le tua. O te whaitawine ni nai whai upu, ma le tusi whaitau le nei aso, ma o le no wha i ngā tupu mua no ta upa se fulu. O te whaitawine ni nai whai upu. O fionga pa i aro tātori. Na si mai taua e Filistia ia Israelu. O na so soro leo tangata Israelu o i lumo o Filistia. O pā u i la tau i maunga ki le pō o manu nua. O turi te tau Filistia ia Saulo mauna atari. Ma o fasiotia e Filistia o iona tana, ma apina tapa, ma maki sua o atari o Saulo. O va ai tangata o Israelu umasai le vanu, o so sola i lato, ma o oti Saulo, ma o na atari. O na tia ia i lea i lato o a lato ai, ma so sola i lato. No mai e lau Filistia, ma no nofo ai. O le au tū o le nei aso, tu sai ma whaitau ngātu sipa ia, lo whapea mai, o le whawhita auli, o le whamaoni. O le whawhita auli, o le whamaoni. The crisis of loyalty. O le tauilea le tua i le whamaoni, o le urua i tupu o Israel. O le tau ia le atua, i le whamaoni, o le urua i tupu o Israel o Saulo. O le tusia Samuelu, o loo auli ili ai le whamaoni o Saulo, i lona vāwhiso tai ma le atua o Israel. O Saulo, o le tupu le whamaoni le atua, e peona tātou maramalama i le tala, na whasauina e Saulo a kako le tupu a Mareka, ma nisi ona na fumanu, ona o le tuina nauoro na loto i mea le larorangi. Na ia le savali ai le whatonunga le atua, ma a mata mai lava ina, ona sila le atua, i le tangata i ngoi a Saulo, ua whaauina e whai matupu o nonu. Pei wata ngia i, ua ole ngia le whaauina o i e whai matupu. Nea ua o rawa ina au mai e le tua le tati.
pe ona whai loa ia Samuelu. I le taimi na sa ia e Samuelu. Ia e nofo inga mai lima o Saulo. A e tui natu ia Tavita e ala i whina ngalo o le atua. O le taimi o tau e pe ona whamatareina e le tusi o le nei tae au. Le eisa manoa. Le eisa manoa e manu malo ai. Isora elu ala le taita inga Saulo. Ona ua manosi Filistia. O le fesidi, aisea. O le tali, o le whaafita a urina. Ua le whamaoni. O le whamaoni o le tangata i le atua. E tali fo i le atua i lona whamaoni. Na te au mai le malosi ma le malo e tau ai taua. Au leo o mani liu uma Filistia oia. Ia Saulo. Malana whanau. Taro whai. Ua whai le whingalo le atua. Ona ua whai fo i le whingalo o Saulo. I tala ua au mai le whamaoni. Ono na nofo ai ma le atua mo Israel. Samoa ai. E se le whaingo fie o le whamaoni. E le aise whawhita au do le mea le whamaoni. Pe au tātou wō ma le whamaoni ilu mo le atua. Tātou whinau ngaru lue tautua. Tātou wō ma le ami o tonu le atua. Le aia leo se mea pisa i le awana. Pe vava o se po se ainga. Pe a tātou wō i le atua ma le whamaoni. E lewe vesi ai ni pare mene mani maro. E lewe vesi ai ni e kare sia. Ni nu, ni ainga. Na ane no nofo le lei. Ma tali whaanu manga o whaamanu yanga le atu. Ina ua tātou maua le whamaon. Ta talo ma le loto maura. Ilo tātou atua. Amen. Ora tātou talo. Le tua o Samoa, o mātou iai o lumari nei tā, nei aso. Ai mai se, ora mātou tāpua inga whaia pēr. Ina ia mātou vi i ma tāpua i rau fio e reo no. Whaaftei tele le tua nei aso i rau tau singa mana. Mai se o rou awai e mātou fuafuanga ma whi au ma ngā ruenga o lawa singa. Tonu nuu ma ainga e mai se o nai e mātou whana usu atu. To e te liu mai a o. E te le i tu rafo ina i mātou rinei asu. O mapu fo i to tele ngā ruenga sa whea ngai ai o le asu. Ia mā lo pere vi inga o lo sua foi o mātou. O ia tu mau pea i lau. Sua fara vi inga le whamanu mo le whane tanga e whaavavau no. Ma ngaro mai i mātou. Iai mea o whare tōnu nei asu. Ma ngaro i mātou umai lo o lo whatuno. Tātou malau o fio le atu ai. Ia fiafi o marolonga se ia mātou wala fo i tai au fo. I tiu te o e whaasino mo i mātou. Ia ona mātou o lenga le mara te tāro le suafo Iesu ke wiso le ri maro mātou whaoro. Tu mau o mātou rungo marau. Nui o ele tuara te mare alo mana nganga sa nei e whaavavau rau. Amen.